here's a story about Minnie the Moocher. She was a red hot hoochie coochie. She was the roughest, toughest frail. Minnie had a heart. That she was neat. He gave her a home built of gold and steel, a diamond car with people like the wheel. Hadi, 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 what's a dozen courses. She had $1 million worth of nickels and dimes and counted them all.